Hola, muy buenas. Hoy vamos a montar un ventilador de techo. Vamos a ver las partes que tiene. Este tiene las aspas de distintos colores. Esto es la luz, el foco LED que lleva. Este es el soporte para el techo. Esto es lo que controla el ventilador y la luz. Y luego lleva aquí como unas pesas, que la verdad que no sé para qué son. Luego lo miraré en las instrucciones. Los tornillos para anclarlo al techo, el plafón que es de plástico, un mando. Esto sería lo que es el bloque del ventilador entero, que viene todo montado, y las instrucciones. Antes de instalarlo al techo voy a montar las aspas y lo voy a dejar todo premontado, y luego ya descolgar esta pieza con estos dos tornillos. Meteríamos esto aquí y ya es conectar los cables. Los cables vienen muy fácil, no hay ni que mirar las instrucciones. Este sería el 1, buscamos el 1 y hacer que coincidan. Y luego aquí tenemos el 2 y distintos colores en el otro, que corresponderían con el 2 que tenemos aquí, y aquí los distintos colores. Para montar las aspas cada una de ellas lleva 3 tornillos, y es quitarlos y ir poniendo las aspas como queramos. Esto lo podemos montar en el techo, se cuelga primero en el techo y luego montar las aspas, que a lo mejor es más cómodo, depende de lo que prefiramos, pero bueno, yo la voy a montar aquí y ya lo llevo todo montado, y luego es colgar el ventilador y ya está. Ya tenemos las aspas montadas, cada una de ellas lleva 3 tornillos, y ahora vamos a montar lo que es la luz. Al colgarla no haría falta quitarlo, pero de este modo voy a quitar los tornillos y se los pongo y ya está. Conectamos el cable. Lo único que tenemos que hacer es fijarnos en los colores, que coincidan. Verde, el azul, el marrón. Y ya está. Coinciden todos y con eso es suficiente. Pues esta es ya la luz montada, con los tornillos estos que llevan unas arandelas autoblocantes, y ya lo tenemos todo montado. Ahora vamos a montar este soporte en el techo y ya lo sujetamos, lo conectamos a la luz. Pues esta es la lámpara vieja, vamos a desmontarla, es quitar esto y así, y se desaprieta y sale, y luego ya desconectar los cables. Lo primero es quitar la luz de la vivienda para no tener ningún disgusto. Ya hemos quitado la lámpara y ahora nos queda quitar esa pieza de ahí. Son 2 tornillos, marcamos dónde va la pieza nueva, taladramos y la dejamos puesta. Pues he tenido suerte, porque los agujeros me sirven. He cambiado los tacos para que no salgan, porque los otros eran de estos blancos que tienen cabeza y salen un poco. Y ahora ya es atornillar esto y conectarlo a la luz, respetando la línea y el neutro, porque al ser foco LED es importante. Pues ya tenemos el soporte cogido y nuestros cables conectados. Ahora lo siguiente es conectar esta pieza, la tenemos que meter aquí arriba. Esto sería la antena, lo que se ve ahí negro, y conectar el 1 con el 1. Y luego estos dos irían a lo que es el ventilador, que será cuando lo conectemos. Pues ya tenemos esta pieza puesta en su sitio y conectada. Ahora ya tenemos que colgar el ventilador aquí sobre el soporte, y una vez que lo hayamos colgado y enchufado las conexiones,
ya luego le ponemos el embellecedor. Antes de colgar el ventilador, una vez que me he puesto a colgarlo, que es colgarlo aquí, ya se queda puesto, me he dado cuenta que con esta pieza no entraba, porque tiene que subir aquí y luego bajar. La sacamos y ya colocamos esto y ahora ya metemos esta pieza, que iría así, y la conectamos. Ya tenemos la pieza puesta y las conexiones hechas aquí. Ahora hay que quitar estos tornillos, aquí lleva 2 y otros 2 por el otro lado, y colocar el embellecedor. Pues ya hemos puesto los tornillos de arriba del embellecedor y nos queda poner el plafón y probar a ver si funciona. Pues ya tenemos el plafón instalado y ahora vamos a probarlo. La pintura luego la tendré que repasar alrededor porque es más pequeño el ventilador que la lámpara que había, pero ya está. Damos al interruptor de la luz y con el mando pues podemos apagarlo, apagar la luz, encenderla y encender el ventilador. Y luego, bueno, tenemos, este ventilador tiene 5 velocidades, esa sería la 1 y esta sería la 5, que va cogiendo velocidad. Ya tenemos el ventilador instalado, por lo menos para estar un poco fresquitos en el verano. Pues hoy vamos a poner la pegatina del compañero Carlos, del canal Carlos Luna, hecho en España. Hace unos trabajos en madera muy chulos. De los últimos trabajos que vi fue un perchero que se podía recoger, la verdad que es súper original. También hace distintos tipos de inventos y pruebas. Recientemente también una lijadora muy útil que he visto para formones, destornilladores, con un disco duro de un ordenador. Así que vamos a poner la pegatina y os recomiendo que os paséis por su canal. En la descripción dejaré un enlace a su canal y también al final del vídeo.